Ntawd. Ua tuaj. Tuaj mas. Koj tsis tuaj no. Ua tuaj ho. Los kuv nqa nyiaj rau koj. Muab, nyob pem tsev muab tsij mas tas. Ces no na txiv ntxawm na, tuaj no ces txhob txwm nqa nyiaj tuaj rau koj no na. Hnub ib ua li wb sib tham tim teb tid, tus me nyuj ces tag nrho yog muaj 10 tug na. Ces hais tag nrho yog 15 choj, ces hnub ib twb muab peb choj rau koj ces hnub no nqa tuaj 12 choj na. Muab rau koj pab suav thiab. Tag nrho yog muaj 12 choj na. Ub, twb yog muaj koj cov nyuj ntawd kuv thiaj tsis khwv mus rau cov qhov ho. Nej cov hluas nej txawj khwv nyiaj. Nej cov nyuj tsis tsawg nej twb muaj muaj nyiaj ub yog. Ntxawm, khwv kawg li thiab, nyiaj txiag no ces yeej tsis yooj yim na. Peb ces yam hais peb ho nyob ze Nyab Laj teb, nyob rau ciam teb Nyab Laj ces Nyab Laj yuav yuav nyuj tas zog, es peb ho tau zoo ua luam nyuj li no xwb. Ces yuav nyiaj ho xav cas, ces nyuj ces koj mam mus cab koj tiag. Tsis ua cas, tej niag no ces lawv hais tej zaum twb muab tsis txog nqe rau koj thiab. Twb yog muaj koj cov niag ntawd kuv thiaj li tsis khwv mus nrhiav lwm qhov. Hais yog muaj koj pab yuav thiab, muaj koj pab yuav thiab kuv tu tu los kuv thiaj tau nyiaj thiab. Yog tsis muaj koj pab yuav kuv tu los kuv coj muag rau qhov twg thiab. Ntev ntev muag ib lub nees tuag luag qhov yuav ib nyuag tug twb tsis tau nyiaj npaum cas thiab. Koj txhob, yog kuv paub tias koj yug nyuj coob no lawm, lwm hnub yog tias koj yug rov qab yug tau no los kuv mam rov tuaj yuav dua mas. Tuaj mas, ib ob xyoos koj tuaj ib zaug mas kuv cov nyuj vas os. Kuv ces tsis hais ib ob xyoos li lauj, yog kuv mus txog qhov twg yog muaj nyuj ces kuv tuaj tas li os, kuv mus tas li li hos. Kuv lub neej ces ib txwm yeej ua luam nyuj no xwb ces tuaj nej qhov no tau npaum no mus ces lwm zaus yuav rov qab mus rau lwm zaus thiab tiag. Yuav mus li no tas li tiag. Tsis khoom nyob lauj, ces khiav laus tas kuj poj niam yuav thiab. Ces ntawd kuv twb coj cov niag ntiav cov niag tib neeg tuaj coj mus cab thiab ces, tsis kuv hais lawv mus cab tim teb os. Nej mus cab nej, koj muab cab tas ces pab muab nej qhov rooj laug rau thiab. Ces li ntawd, nqa nyiaj tuaj rau koj no xwb, kuv mus me ntsis hauj lwm thiab ces kuv mus na. Tsis cheem koj. Kuv cas. Ces ua koj tsaug na. Ces nyob hnub twg tu tau no los ho ntaus xov tuaj na. Ces mus koj ho tuaj. Cia twg tau kwv li. Cov xeeb khawb faus cia thiab os. Tau thaum ntawd tub sab nyiaj kawg a. Ub, tseem mus dab tsi na, yawg hluas? Mus ev taws no, tsis muaj taws, ua cas tau pom koj dua thiab, koj tuaj qhov twg tuaj na Npawg? Kuv tuaj puag tim roob Tsua Liab tuaj na. Ub, koj tuaj tid tuaj los? Yawg hluas, ua na, ob hnub ntawm ib kuv tuaj yuav nyuj pem nej zos pem na, kuv tuaj pom ib tug hluas nkauj pem zoo nkauj tas zog. Koj puas kam coj kuv mus tham na? Ub, es koj tseem yog tus tuaj yuav nyuj ntag na? Ub, es koj puas yog tus tuaj yuav nyuj es kaum tawm tus nyuj na? Yog mas. Ub, kuv hais rau koj Npawg, cov nyuj ko ces twb yog kuv tus tij laug peb li ntag. Ub los. Es koj tuaj ob hnub thaum ua ntej ntawd koj tuaj es koj nqa peb tso tuaj es no qhaib tiag no yog? Yog los mas. Ub, yog koj ces koj yog tus laus pav ntawd ntag os. Ub, Npawg koj mas ntxim ces koj yog neeg muaj nyiaj os. Koj Hnav khaub ncaws tshiab khiv hos. Ua, tej muag tshiab khiv ko koj yog laus pav ntau es koj tuaj no es yog koj rov qab nqa nyiaj tuaj rau kuv tus tij laug los? Yog mas, kuv nqa nyiaj tuaj rau uas tus tswv nyuj ntawd tseem yog koj tus tij laug ntag los? Cov nyuj ntawd ces yog kuv li ha, kuv tus tij laug muab muag rau kuv ha. Puas yog? Yog mas, es koj nqa tuaj muaj pes tsawg tsho diam na? Hnub ib wb sib tham mas hais tias nws yuav muag li 10 tus nyuj no ces tag nrho cov nqi nyuj ces yog 15 choj. Ces hnub ib twb muab peb choj qhaib ua ntej ces hnub no kuv tuaj ces kuv nqa 12 choj tuaj. Os, ces ua li ntawd mas, pawg, yog hais txog qhov hluas nkauj no ces kuv niag phem phem tsaug twb tsis muaj tus nyiam kuv li, kuv txog khiav ces lawv khiav tas os, yog kuv coj koj mus ces ntshe tsam ib pliag lawv pom kuv ces lawv khiav tas os. Es cia tej hnub zoo es kuv mam li hais kuv tij laug coj koj mus. Es kuv muaj ntsis dim quav hab na, kuv lub plab no puag ta kuv mus noj tau ib co niag mov es muaj ntsis yoov los nteg qe cas na, ces kuv muaj ntsis mob plab dim quav hab ces kuv yuav mus tso ib qho quav me npaum no pov tseg tso. Ces yog muaj sij hawm no lwm zaus koj tuaj kuv mam hais kuv tus tij laug es coj koj mus. Kuv mus ces cov niag hluas nkauj hauv peb zos no ces lawv ntxub kuv ces kuv mas nim yog niag txhom mas nim tsis tshuam hniav no, tab sis tsis yog, kuv cov hniav no tsis tau plhis, kuv cov hniav no yog thaum kuv tseem me me nws tsis tau plhis li os ces nws cia li zoo no na. Tsis ua cas mas, yog koj tsis khoom los puas choj. Ces ntawd es kuv maj mus, kuv muaj mob plab kuv maj mus tso ib qho quav me pov tseg tso. Li ntawd mas. Kuv lub ua ntxhais. Ua cas coj los mus tham hluas nkauj xwb, niam hais ua hais no, ua tshawj mas yus mam mus yus na. Kuv tawg ne, muab qhov rooj kaw ntom cia cia no xwb. Nws tau nyiaj, nws mus tham hluas nkauj los sis nws mus noj dab tsi xwb mas muab nyiaj zais xwb tiag, paub tas no. Tij laug, tij laug, ua twg ne? Qhov rooj twb tsis xauv thiab. Rau no tos ne, tos ntawd, kuv yeej paub tas lawm. Tij laug, tij laug, tij laug, zaum no kuv hais koj rau, muaj tsi mam tham. Ua, tej ko taw no muab tso saum rooj mov. Ua, tsaug leej taw os. Muab tshem mus. Ua cas tsis paub cai? Tej rooj noj mov, noj mov los yeej tiag tau rau ib yam na. Twb qhia koj tiag na tub. Kuv tus no yog laib na, koj tsis hais ntau kuv muab koj xuas no. Laib twb yog poob xwb xwb li cas laib tse. Tij laug, hais no, koj twb muag kuv txiv thiab kuv niam peb cov nyuj tas ces laus pav twb nqa nyiaj tuaj rau koj lawm ces koj muab nyiaj los rau kuv, muab los 10 tshoj no. Ua, tsis tau nqa nyiaj tuaj. Ua, koj txhob dag os, kuv twb paub tas os. Koj tseem yuav dag kuv tas meeg dlawg, kuv hais kuv cov phooj ywg peb muab koj ntaus ho. Ua kwv tij na, niam txiv xya tawm tib lub qhov los xwb na. Es koj xub kuv mus koom tes rau thiab ntau ntau kuv na. Ces yog lauj, koj tsis muab nyiaj kuv, koj tseem muab kuv cov nyuj, kuv niam hab kuv txiv peb cov nyuj nyiag muag tas. Kuv twb paub tas os, puag ta kuv tuaj nram kev, kuv twb pom ib tug laus pav, kuv twb nug nug nws hais tias nws twb nqa nyiaj tuaj koj yog 15 tshoj diam no, koj tsis muab 10 tshoj kuv, dua li koj mam yuav. Nqa tuaj kawg os, tab sis muab rau koj ces rov qab tag li qub kuv tsis muab. Ua lam tau na, koj tsis muab kuv ces kuv muab koj ntaus kiag tam sim no no. Cov nyuj ntawd kuv cov xwb na, kuv muag kuv tus xwb os. Cov nyuj ntawd tsis yog, thaum ub kuv txiv yeej hais tias kuv yog tub ntxawg muab rau kuv no. Koj lam Koj lam tsis nyiag tas, koj cia li nyiag kiag mus. Thaum tu tsis xav tu, thaum tau nyiaj ces yuav los yuav nyiaj yom koj yom. Tej nyuj ntawd yeej tsis muaj chaw tu na, nws pov nws noj nws zauv nws loj na. Tsuas yog yuav lwm puav ntsev coj mus w rau kom nws seej na. Koj tsis muab kuv ces kuv hais kiag tias kuv mus hais hlob lawv ces lawv muab koj nplua kom 22 peb caug rau kuv, tsis ntawd ces kuv mus hais kiag kuv cov npawg, peb cov laib loj no na, muab koj ntaus kiag xwb ntag ho. Npau taws lawm. Tab sis kwv tij phem kawg nkaus, xyov koj los koj qhov twg los thiab. Tij laug hais ncaj qha no rau koj xwb, tau tsis koj ib pluag qab koj tsis pub kuv noj li na. Koj cia kuv yoo yoo es kuv nqos nqos qaub ncaug es kuv tej poj hniav no mag kab muab noj tas no. Koj tsis txhua hniav na. Ib tug txhua hniav koj twb tsis yuav rau kuv li na. Koj tsis them los koj tsis muab nyiaj rau kuv ces kuv muab koj lub tsev no hlawv thiab muab koj ntaus. Kuv yeej npau taws os. Muaj pluag twg noj kuv tsis pub koj noj, noj kab noj tsau wb noj ua ke na. Koj tej kaus hniav koj, koj tsis txhuam hniav hwb kab noj tas koj tiag. Koj mus dab tsi los cas koj nqa hlo mus thiab? Tsov quav es nqa khawb qhov quav tsis quav xwb. Tsis yog koj txoj nyiaj mus faus los? Cas yog? 10 tshoj diam muab los, muab 10 tshoj kuv, dua li koj mam yuav. Hnub ntawd kuv thov nyiaj koj muab peb tshoj kuv na. Ces hnub no ces los pav nqa nyiaj tuaj 15 tshoj, koj muab 10 tshoj kuv koj mam yuav tsib tshoj. Ntshe kuv yuav muab koj li ces twb tas peb tshoj ntawd os, tsis muab os. Ua tsis los lam kam os, muab los, koj tsis muab los kuv hais kuv cov phooj ywg peb muab koj ntaus kiag tam sim no. Cas koj heev npaum ko kuv, koj tsis paub los? Koj nyiag rov tom ne koj, koj tsis tsim txiaj na, koj mus qiv nyiaj rau ub rau no kuv twb nrog mus them rau lawv tag. Koj nyuam qhuav kuv koj mus zov dais tua ne, tua dais qhov twg? Koj mus tua lawv nyuag qaib thiab lawv nyuag npua coj los noj xwb ces ci noj nram kwj ha xwb twb tsis yog nqa los pem tsev kuv nrog koj noj thiab. Lawv twb sib nqe them tsis tau kuv twb muab rau them lawm thiab. Tom koj, pom lawv tej me nyuam no ntawm tej hnyiab twb nyob ntxig hnyiab na, me nyuam ceeb thiab, lawv yuav qaib ua plig thiab, tsis muaj kuv tseem mas mus ntxiv thiab. Tej no twb muab them lawv tas ntsia tshuav qhov twg rau koj? Lam mus yog na, hnub ntawd qhov tua qaib no na koj has koj yog peb noj kuv tus phauj li. Muaj phauj twg? Muaj ib tug phauj ntiv hais tias, me tub, kuv tus qaib na kuv yug tau rog rog muab yuav mov kom koj coj mus tua noj nram kwj ha no. Kuv thiaj li mus xwb, peb thiaj li mus tua noj nram kwj ha. Koj lam ua iab liam kuv kom kuv raug plaub raug ntug xwb. Ho cov niag me nyuam yaus no na, tau kuv ho mus ua ntxig hnyiab no hem lawv na. Lim hiam ne, cov niag me nyuam yaus ntawd tso quav tag, peb nuv ntse nram kwj ha ces nws muab quav yug tuaj los kuv taub hau kuv hnyiab tsw quav, tsw quav neeg. Kuv npau taws kuv thiaj li caum hem xwb na. Ua cas koj lam muab kuv iab liam ua dog dig, koj mas yog tij laug dev lauj. Me nyuam yaus lawv me me na, koj mus cia li ua koj rau lawv tau cas, lawv tsis paub na. Tsis paub es twb paub tso quav, tso quav tas muab yug rau tuaj rau luag. Ua me nyuam yaus dev as, me nyuam yaus tsis yog me nyuam neeg as, me nyuam dev, dev tso quav, dev xaiv chaw tso quav tom tej hav khaub tom tej pob zeb, miv quav dev quav miv tseem khawb tas tseem mam tso twb faus na, es cas neeg es tso tas es cia li ua kiag ntsia no xwb. No nrho kiag tuaj los yus los ces ntaus xwb ntag los, noob qes loj taus daj los tsis tseg li ho. Koj cov lus koj hais mas paub tshaj plaws, koj mas paub saum toj ti nkaus hauv qab tab sis koj tsis paub kuv tus kheej. Ua kuv mas kuv yeej paub kuv tus kheej ne, mas kuv tsis tau ua txhaum mas kuv thiaj tsis hais kuv tus kheej os. Txhob hais tsis ntau, koj tsis muab nyiaj kuv ces kuv hais kiag kuv cov me phooj ywg ces kuv me phooj ywg hlub tuaj ntaus tus laib no, kuv mam li yug cawv peb haus no ntag. Koj tseem tsis muab kuv kug li. Muab los tam sim no tij laug, nyiaj na, nyob qhov twg na, nyiaj koj muab tiag twg na? Nyiaj kuv twb them koj tej lub nqaij tas tsis muaj. Koj txhob dag dag na. Ib sim neej no na, thaum ib niam txiv tuag tas na nws tsis hais, kuv yog tus tub tag mas nyiaj los kuv yuav tsum tau. Tav cuag tej aub na, nws twb txawj hlub nws tej me nyuam na, mas aub muaj yim lub mis xwb, mas Me nyuam aub muaj cuaj tug, me nyuam aub twb faib rau me nyuam aub noj tshwj noj tshua, tsam koj faib kuv, koj tsis faib kuv noj li. Tij laug, ua cas kuv hais lus rau koj cas koj muab cia dev qhov quav thiab? Koj tsis muab nyiaj kuv mas kuv tsis txaus siab li, kuv tuag mus ua dab kuv hem koj. Tij laug, tij laug. Npawg, npawg. Kiab, Kiab, los tsev kuv txib koj. Kiab, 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 Kiab. Tam sim ploj mus twg thiab yog, nej tso tau na, muab kuv ib ce luaj. Niam tais. Tub, tuaj los? Zaum. Koj pheej yws dos dos tsi no niam tais? Twb yog hnub no ua qhov thuav mob mob ces kuv tseem hais seb Kiab los kav kuv hauv tsev no cas tuaj txog no tsis pom Kiab xwb os. Los. Es me tub, tsis tau nug koj es hnub ub es qhia tau cov nyuj ntawd rau koj lawm es koj twb mus yuav kuv tus txiv ntxawm lawv cov nyuj tau koj? Tau os niam tais. Hnub ib koj qhia ntawd ces kuv twb mus nrog nws tham tham tag. Hnub ntawd kuv twb muab me ntsis nyiaj qhaib cia ces hnub no kuv ho coj nyiaj tuaj ntxiv rau nws kom tag. Twb muab cov niag nyuj cab tas. Cab tas kuv txawm tias kuv lam los saib neb niam tub thiab hnub ib kuv tuaj ntsib koj niag ntxhais zoo nkauj ntxim hlub thiab, xav los nrog nws txuas lus ua si na. Tau kawg mas, kuv niag ntxhais ntawd ces niag phem phem dab dab tuag xwb ntshe neb ho tsis nyiam xwb. Txhob hais li ko niam tais, nej txawj yuag yug tej tug ntxhais phav phav ntxim hlub li os. Es koj yus li ntawd koj niag ntxhais tsis nyob los? Tsis nyob a, cas nkaus twb hnov tias nyob nraum no xwb es kuv hu hu tsis hnov nyob es xyov nws mus twg lawm. Txhia niaj txhia zaus mas nws mus ub mus no mas nws yeej hais rau kuv ua niam. Kuv ho los ncav tsis tau lub sij hawm nrog nws txuas lus li thiab. Tiam sis tsis ua cas niam tais, kuv tuaj nqa nyiaj tuaj them lawv tag es tshuav me ntsis ob nyuag choj no ces neb yuav txom nyem thiab. Txhob xav li cas, muab ob nyuag choj no koj khaws cia tau siv thiab tau yuav tej niag khaub ncaws rau neb hnav thiab. Yog tshuav ntau thiaj muab ntau thiab tab sis mas twb yog hnub no nqa nyiaj tuaj them lawv ho npaj tau li ko tuaj xwb ces lam muab ob nyuag choj koj siv xwb txhob xav cas na. Ub, me tub, ces ua koj tsaug no mog. Tsis ua cas li. Koj tseem hlub ob niam tub thiab koj tseem muab tau ob nyuag choj no rau ob niam tub tau siv thiab. Tsis ua cas li niam tais, nej txawj yug ntxhais yug tau tej tug ntxhais zoo nkauj. Lam hais lo lus pov tseg, yog hais tias nej tej ntxhais ho nyiam peb thiab no ces txhob txhawj os, peb cov neeg no peb neeg ua lag ua luam xwb. Yog hais tias muaj txoj hmoo tau koj tus ntxhais kuv tus na, kuv tsis cia khwv li ho, yuav cia nyob tuav kuv tej nyiaj txiag no huv tib si txhua yam lub neej pov rhees rau li. Kuv ces niag ua lag ua luam twb nyob tsis tshwm hauv tsev thiab, khwv tau npaum li cas nyiaj los twb tsis pom qab muab rau twg khaws cia li. Zoo kawg mas me tub, kuv tus ntxhais ces nws los kuj ib yam li hais os, nyuam qhuav pib loj hlob thiab tsis tau muaj ib tug hmoob tsis tau muaj ib tug hluas nraug qhov twg kiag li. Yog hais tias koj ho nyiam thiab hlub rog no los koj kuj tuaj ces kuv ua niam ces kuv pom zoo ces kuv tus ntxhais yeej kam kawg li no mas. Yog koj ua niam koj hais li ko no ces tej zaum hnub no tsis nyob ces puas chawj, es kuv mus nrhiav chaw so thiab ib tsam tej kuv mam los nrog nws tham lus. Ua li mas me tub, ces ua koj tsaug koj tseem muab tau ob choj rau kuv thiab. Tsis ua cas, me me xwb. Ua li hais yog hais tias txoj hmoov raug mas haj tseem yuav muaj tej qhov zoo tshaj no. Ua li tub, ces mus ib tsam koj ho los. Nyob kuv mus nrhiav chaw so ib tsam kuv mam tuaj nrog koj niag ntxhais txuas lus. Ua li tub, ces mus ib pliag koj ho los. Cas tej tug tub no loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Zaum tas tuaj li kuv nim xav ntshe tias kuv tsis muaj txoj hmoo nrog lawv tuav nyiaj choj no cas zaum no kuv muaj txoj hmoo tau nrog lawv tuav nyiaj choj lawm tiag. Ab, me Kiab, Yog hais tias koj mus yuav tus me nyuam nraug Hmoob no ntshe wb lub neej ntshe yuav tsis txom nyem li no. Ces kuv nqa ob choj nyiaj coj mus cia tau. Kwv, koj saib puag tim mas muaj ob tug noog, tus txiv tab tom thov thov kab rau tus niam noj, ntxim hlub heev li os. Lawv sib hlub yam li wb thiab. Yog mas Nkauj Kiab. Lam yus lub neej tiag zoo li ob tug noog ntawd xwb, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi hlo li mas yog. Es wb twb sib hlub li ntawd thiab wb twb nyob ua ke yam li ntawd ne, ces koj niam hais li koj na. Txoj kev ua neeg no ces txawm hnub no yus yuav tsis nyuaj siab los yeej yuav muaj ib hnub yus yuav nyuaj siab li thiab tiag. Tiam sis mas Nkauj Kiab, tsuas muaj koj nrog kuv nyob xwb ces kuv yeej tsis nyuaj siab dab tsi li os. Twb yog nyob ua ke li no mus kav tag ib txhiab ib txhis os, kuv yeej tsis ncaim koj li mas, txhob xav ntau na. Li os Nkauj Kiab. Mus, wb mus ua si puag tod. Kwv, kuv twb tuaj ntev ntev koj yeej ntsev yom? Ua li os, twb yuav tsaus ntuj thiab ces tsam ib pliag koj nyiam ho cem koj thiab. Kiab, los no soj. Nkauj Kiab, xa koj los tij tsev ces kuv rov qab mus tsev. Me tub Kwm, tau rawm mus, los kuv muaj lus nrog neb tham tso. Kiab, kuv twb nug koj ne, hais tias koj thiab me tub Kwm neb puas yog sib tham ua nkauj ua nraug no koj tias tsis yog no ne. Ua cas hnub no kuv ho pom koj tuav rawv me tub Kwm neb tes los no no? Me tub Kwm, kuv hais no rau koj na, kuv xam tias koj yog kuv ib tug tub thiab no. Thaum ub na, kuv tus ntxhais neb loj hlob los ua ke na, kuv xav tias ntshe neb yog ib nus muag xwb no, kuv tsis tau muaj pluaj siab xav tias neb yuav ua nkauj ua nraug no na. Thiab tsis tas li ntawd kuv hais rau koj, kuv thiab Kiab wb los wb txom txom nyem wb tsis muaj txiv lawm, koj los koj niag txom txom nyem thiab koj twb tsis muaj niam tsis muaj txiv. Ces kuv hais tag tag lus rau koj ntawm no hais tias txij hnub no yav tod no, koj tsis tuaj nrhiav kuv tus me ntxhais Kiab no na. Kuv tus ntxhais Kiab no na, kuv ua tseg rau tub nom tub tswv na, lawv tuaj tham lawv tuaj yuav mus vim tias kuv neej txom txom nyem, kuv tsis xav nyob lub neej txom nyem li no lawm. Ces kuv hais no rau koj na, txij hnub no yav tod txawm neb yuav tham thiab neb tsis tau tham neb txawm sib hlub sib nyiam mus cas los kuv tsis pub neb sib tham lawm na. Ces kuv hais no koj paub, txij no tod koj tsis tim tuaj lawm na. Kuv hais no rau koj na, mus me ntxhais Kiab mus tsev. Ntawm wb txoj kev sib hlub, nws tsuas zoo li yav nthwv cuj.